You useless bastard! You totally messed up! My ass is on the line, and you can't even kill a goddamn fly! I paid you good money to kill that witness, and he ain't dead! And today he's gonna make a federal deposition! He's being moved any second now from the Carson General Hospital up in Rockford! If he squeals, I squeal! Are you 6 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